Ce vidéo a été sponsorisé par True Vision, distributeur agréé de caméras de surveillance Hikvision à Maurice. Ou ena bann problem lasante, ou bizin bann konsey, Rising News pe prezant enn nouvel emision Konsey Mediko-Pratik, anime par le dokter Ritesh Gajadhar, sak zedi apartir de 19h lor nou website e lor nou paz Facebook. Pa ezite pou anvway nou zot bann kestion atraver Facebook. Bonswar bann internot. Azordi nou tem se larouzol. Deza, kouma nou kone, nou pe tann dan news, nou pe tann partou, dan zourno, tousala, ke larouzol linn refer so lantre a Moris, li fer fraka, kouma nou kapav dir. E larouzol, an angle, nou apel li measles. Si nou pran sertin bann nimero, bann statistik depi World Health Organization, depi debi mars de sa lane la, dapre WHO, a Moris, nou gagn trwa mor e plis ki 453 ka de rouzol. E sa trwa mor la, li plis bann madam de 29 a 31 an ki pena okenn vaksinasion kont larouzol depi lanfans. Alor, larouzol, nou konn li plis pou enn maladi danfans, hein, sirtou bann zanfan, kan bann pe al lekol, e mem kolez, bann teenager, pe gagn li. Zot gagn li enn kout, e seki nou, nou kone kouma bann gran dimoun dir, li pa regagn li apre. Donk, kifer? Parski se enn viris. Kan li rant dan lekor, nou lekor koumans, li fini rapel li ki viris inn vini. Lot kout, ou pa pou gagn li ankor, kifer? Parski li deza ena enn sistem de defans kont li. Alor, kouma mo dir, li enn viris, e normalman, kan ou vaksine, kan ankor anfan fini vaksine kont larouzol, li protez ou preske a 100% pou bann risk regagn larouzol. E ki bann risk factors ki nou ena pou gagn larouzol, setadir si enn, kouma mo dir, pa vaksine. Deziem, nou vwayaze, nou al dan bann pei kot ena larouzol laba, ou sa bann lezot strain de sa viris la, ki nou infekte, ou nou rant an kontak ek bann dimoun ki infekte, ouswa nou ena enn defisians de vitaminn A. Sa osi li kontribie. Alor, kouma li propaze sa? Sa viris la, li eli domisil. Li pran enn ti lakaz dan nou nene, ouswa dan nou lagorz, laba li koumans replike, li koumans reprodwir. Alor, sak fwa enn dimoun touse, enn dimoun terne, se bann ti droplet ek ranpli ek bann viris la ki sorti al deor. Alor, kan li al deor, enn lot dimoun pe dan lezanviron, inn al tous sa dimoun la, inn al tous so labous, ou inn al tous bann droplet la, kot inn tonbe kelkepar, apre li al tous so lizie, tous so labous, li fini infekte. Kouma nou kone nou infekte? Se atraver bann sintom. Bann sintom, nou gagn lafiev, nou gagn enn touse sek, nene kapav koumans koule, nou kapav koumans gagn enn tipe douler lagorz, e seki pli inportan, kouma nou tou nou kone larouzol, nou gagn bann ti pwin, bann ti ras kouler rouz dan antie lekor. Li kapav, dan sertin ka, li kapav pa antie lekor osi, me se bann ras ki rouz, li grate, e li pena dipi normalman, e li bien kontazie. Alor, kan enn dimoun li gagn sa, nou bizin fini kone, nou bizin evite, sirtou si ena enn bebe alamezon, ouswa ena enn madam ansint, bizin evite. Kifer? Parski ena bann konplikasion ki kapav asosie ek larouzol. Par exanp, nou gagn bann infeksion de bakteri de nou zorey. Kan nou sistem iminite deza ba, deza down, bann infeksion bakteri, li pli rantre dan la. Donk, infeksion, kouma dir, zorey, nou kapav gagn bann bronchit, larinzit, e pou bann madam ansint, li ase serye, kifer? Parski li kapav amenn bann preterm labour, setadir ki zot akouse avan ler, zot poz zot fini kase, zot fini al akouse avan ler, ouswa zot bann bebe, li vinn bann pwa bien, bien leze, setadir li pa grandi ase. Ok? Donk, ki bann prekosion ki nou kapav pran, setadir pou larouzol, se premie zafer, izolasion. Izol dimoun la. Si enn dimoun inn gagn larouzol, mete so lasam, met so serviet separe, so dra separe, so lorye separe. Si li pe touse, li pran enn mouswar devan so labous. Si li pe terne, tou so bann tisou li servi, discard dan bann plastik ferme. E evit trap ek lame ni, trap bann pwagne laport ou bann lezot ekipman ou itansil ki sa dimoun la fek trape. E parey kouma tou bann viris, li fer so sik, li ale. Donk, so tretman, li plis, si ena lafiev, nou tret lafiev la, fer bes lafiev la enn tipe. Si ena infeksion bakteri, donn li enn tipe antibiotik, e donn li so delo bien pou bwar, so manze, E ena bann lakrem ki nou kapav servi, lakrem topikal, ki topikal se pou lapo lao, li anpes sa grate la enn tipe, gagn enn tipe soulazman, me li fer so kour, li pou ale. Alor, si zot ena kit kestion lor larouzol, zot pa ezite, avoy zot bann kestion sur le site ou le link ci-dessous, e nou pou reponn zot bann kestion, parey kouma bann lezot topik. Mersi.